Estadus Unidus Amérika hakarak servisu hamutuk ho Timor-Leste hodi atinje objetivu iha nivel globál. Segunda-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Vise-Sekretária Adjunta ba Asuntu Leste Aziátiku no Pasífiku, Departamentu Estadus Unidus Amérika, Melissa Brown, iha Palásiu Governu. Melissa Brown sente kontente ho kooperasaun ne'ebé Estadus Unidus Amérika halo ona ho Timor-Leste, no ba oin hakarak país rua ne'e bele servisu hamutuk hodi hatán ba prioridade dezenvolvimentu Timor-Leste, hodi bele alkansa objetivu nivel globál. Opportunity to meet with the Prime Minister just now. What a warm welcome we received. I also will tell you, I think the United States and Timor-Leste, it's really remarkable how much we've achieved by working together, but we're already looking to the future to see what else we can do to help achieve some of the development needs for Timor-Leste and also work together to cooperate for the region and for the globe. So I leave here today very optimistic for the future. I'm very excited about some of the new projects we have related to water sanitation, to education, also some of those nutrition programs. So I hope to be back here again in the future, and thank you again for the warm welcome. Aleinde ne'e, partilla mós ninia perspetiva no hanoin ba Primeiru-Ministru kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, inklui asuntu globais seluk tan. No iha vizita durante loron tolu iha Timor-Leste, Vise-Sekretária ba Adjuntu ba Asuntu Leste Aziátiku no Pasífiku ne'e sei envolve iha sorumutu nivel altu ho ofisiál prinsipál sira iha governu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.